Цхьана кӀентан нана хилла, цхьа бӀаьрг боцуш. ТӀаккха и бахьанехь даиман эхь хеташ хилла цунна, шен накъосташ хьалха а. ТӀаккха и нана, и шен доьзал меттан ца бита гӀерташ, повар болх беш хилла. ТӀаккха цхьана дийнахь школе еана хилла. И кӀант хӀун деш ву хьажа. ТӀаккха и кӀанта и еача дукха эхь хетта, ша стигалахь ву, лаьттахь ву ца хууш, дӀахӀоьттина хилла. И хӀунда ди те цо аьлла, оццул эхь хетта хилла цунна. ТӀаккха и шен нана шена ца гуш санна, цхьа реза воцуш цуьнга хьажа а хьаьжна, ведда дӀаваьлла и цигара. ТӀаккха шолгӀачу дийнахь цуьнан одноклассник кӀанта аьлла: «Хьан нана-м цхьа бӀаьрг боцуш ма хилла», – аьлла. ТӀаккха латта буха вагӀал холчу хӀоьттина хилла и кӀант. И хӀуъа дина сан нана елла а, цхьа яйна а дӀаер ярий те аьлла. ТӀаккха эцу дийнахь и нана шена гиначу хенахь: «ХӀай нана, хьуна ялар гӀоле дацара», – аьлла-кх цо цуьнга. ХӀоккхул со юьхь Ӏаьржа ца хӀиттош. Нанас дуьхьал хӀумма а ца аьлла-кх. Эцу кӀанта ойла еш ца хилла-кх, ша хӀун дуьйцуш ву те аьлла. Оццул цуьнан дог эцаш хилла-кх. ТӀаккха делахь, оцу сан нанна хӀун моьттур ду те ас иштта аьлча, аьлла, и дагахь ца хилла-кх цуьнан. И ша йоццуш цӀахь хила лууш ца хилла цуьнан. ТӀаккха шорта болх бина, и кӀант генна деша дӀавахана. Цигахь зуда ялийна цо. Даккхий цӀенош а эцна цо. ТӀаккха доьзалхо болабелла цуьнан. Дика Ӏаш хилла-кх и. ТӀаккха цхьана дийнахь нана еана-кх и волчуьнга. Масийтта шо хан-зама яьлла хилла и цуьнан газа. ТӀаккха шен кӀентан бераш гина ца хилла цунна. ТӀаккха и неӀара улле яханчу хенахь, эцу кӀентан бераш доьлуш хилла-кх и шайна гича. ТӀаккха эцу кӀанта: «ХӀара хӀунда еана те со волчуьнга, сан бераш кхеро?» – аьлла. Цуьнан тӀе мохь хьаькхна, яла шена гучуьра дӀа аьлла. Нана дуьхьал йист ца хилла. КъинтӀера валалахь шена, аьлла. Ша нийса еана ца хилла аьлла. И дешнаш а аьлла, и цигара дӀаяьлла. Цхьана дийнахь письмо кхаьчна эцу кӀанте. Выпускникашийн собрани ю. ТӀаккха шен зудчуьнга ша командировке воьдуш ву аьлла, и дӀавахана, юха и встреча шайн дӀаяьлча, хьалха ша Ӏийна волу цӀахь хӀун ду хьажий ша аьлла, цӀа вахана и. Лулахоша аьлла: «Хьан нана елла хьуна», – аьлла. Цхьа а кепара холчу хӀоьттина ца хилла и. ТӀаккха письмо делла цуьнга, нанас дитина: «ХӀай сан хьоме кӀант, со чӀогӀа дохко яьлла хьуна. Хьо волчуьнга ярна а, хьан бераш кхераденна а. Суна чӀогӀа хазахеттера хьуна, хьо кхуза вогӀуш ву аьлла сайна хезча. Суна ца хаьара-кх, хӀокху меттара со хьалагӀаттор юй хьоьга хьажа. Со чӀогӀа дохко яьлла хьуна, хьо жимош ас кхиочу хенахь, со бахьанехь хьо юьхьӀаьржа хӀиттарна. Хаалахь, сан кӀант, хьо жима волуш, хьуна цхьа гӀо боху хиллера, тӀаккха хьан бӀаьрг баьккхира. ТӀаккха со хьан нана хиларе терра, сан даге и ла ца лора, хьо цхьа бӀаьрг боцуш кхуьур ву-кх аьлла. Ас сайн бӀаьрг дӀабелира хьуна. Тахана со паргӀат ю-кх. Иштта оцу бӀаьргехула хьуна са а гуш, хьо вехар волуш, хьо везаш, хьан цхьаъ бен йоцу нана. Вежарий, йижарий, ларбелаш шайн нанойн. Уьш цӀа бен хуьлуш бац шуна. Дала сий дойла шун.